Malých aj veľkých talentov dorazilo toľko, že ani 8 dielov nestačí na to, aby sme vám ich všetky ukázali. Na porotu to každý skúšal inak. Lahvemi, nohama, rukama, ušima. A tak pre vás máme aspoň malý mix z toho, čo všetko bolo v ponuke. Tento soutěžící to například zkoušel s ruskou verzí písničky od Alexandra Rybaka. Tento pre zmenu so slovenskou verziou Michaela Jacksona. My sme tí ľudia, držme sa za ruky. Jiní se snažili o netradiční spojení. Ďalší sa hral na Elvisa. A nebol sám. Někteří si málem dolámali ruce, jen aby zahráli s rumbavejcem na kytaru. A potom hádzali o zem vajíčkom. Zatiaľ čo iní sa hádzali o zem sami. Tito například přearanžovali známý hit z Pulp Fiction. A potom přišel sám Desperado mladší brat vlastným jménem Ferro Josca. Většinou ale dominoval zpěv. Že stínem těch pár vět, že najdem cestu zpět, tví oči mi scházej, je, je. Okrem klasického popu a osvedčených hitov sa presadzovala aj opera. Ale ne vždy se dal zpěv poslouchat. Boli chvíle, keď porotu z toho dokonca bolela hlava.